Selamat malam. Selamat datang dalam turnamen Gong Mini Super Kasikat U25. Pada pertandingan keempat di malam hari ini akan saling berhadapan Michelle Selection FC melawan Sajamang. Michelle Selection dengan jersey putih dengan susunan pemain Egon, Visto nomor punggung 4, Arthur nomor punggung 8, Joe nomor punggung 7, Olsen nomor punggung 20 bertugas sebagai kapten. Pemain cadangan, Ito nomor punggung 6, Teki nomor punggung 9. Manajer pelatih tim Michelle. Sajamang FC dengan jersey hitam putih dengan susunan pemain, Liva nomor punggung 13, Michael nomor punggung 21, Fisrel nomor punggung 17 bertugas sebagai kapten, Felix nomor punggung 12, Dennis nomor punggung 10. Pemain cadangan, Caki nomor punggung 7 dan Reno nomor punggung 18. Manajer pelatih tim, Jordi dan Farnia. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Astan dibantu asisten wasit 1, Bung Wils, asisten wasit 2, Bung Ino. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Ada kaka titip lai jua. Beten. Sorry, sorry. Tenang, tenang, tiga, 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 tiga. Wah. Tarik satu. Tarik, tarik di belakang. Datang. Sudah mau beli apa? Beli kaki. Ini sudah. Santai, santai, santai. Yang begitu, eh. Ya. Felix. Felix. Komplit juga, kapten. Balik mana? Sana bisa. Ayo. Main enak, main enak. Itu dia. Bayangin lah, bayangin. Kalau jang mamalas. Aldo, sana orang tengah sana, Te. Ambil sana, Te. Jang kasi free blakang ini. Sabar, dia kuasai dulu. Boleh lah. Dia kuasai dulu. Sabar. Tarik, Selci. Dia sini, kita. Lama, lama. Putih punya. Siap, siap, siap. Itu salah. Kamu di atas? Ya? Kamu yang di atas? Ya. Sion. 4-0 ka? Berapa? Dua. Boleh. Tambah kosong. Biar tuh. Beri belakang, eh. Di dulu. Jangan kasih dia bangun. Tuh, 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 tuh. Sorry, sorry, kasar. Mari dua, mari. Jangan lewat, jangan lewat. Hei, belakang nih. Apa sih? Nomor, nomor. Setengah. Tiga. Sabar. Tenang, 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 tenang. Ambil, ambil, ambil. Langsung bunuh, bunuh. Buat deh. Naik. Naik. Sabar, Dut. Minta, minta. Sabar, sabar, nah. Ya. Kasih 1 menit, eh. Bos, bos. Tadi apa yang menang? RL. 3-0 kah? 2-0 tadi itu. 3-0, 3-0. Bos. Dia bilang, "Bos, jangan bos." Bos. Let's go, T2. Ipan, maju, Ipan, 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 Ipan. Masih. Kasih, T. Mas, woi. Mau main kapan nih? Belum, ya? Main orang dia. Iya, iya, iya. Ramai, ramai. Santai, santai, santai. Kuat, eh. Orang. Siap, siap, siap. Alang lai. Lagi, kawan, lagi, lagi. Tengah tiga sudah. Weh. Axel, jangan, Axel. Solo, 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 solo. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Pulau, pulau samping. Jo, masuk, jangan dosa, sayang. Paling marah, Pak. Woi! Gol pembuka dari Mission Selection FC yang dicetak oleh Vinko nomor punggung 8. Skor berubah menjadi 1-0. Mas Ceno. Artu dorong ka muka. itu, eh. Apa? Iya, iya. Aldo, tenang. Siapa yang tuh? Wasit. Pergantian pemain dari Sajamang, keluar Felix nomor punggung 12, masuk Reno nomor punggung 8. Berakhirlah babak pertama dengan skor keunggulan dari Michelle Selection FC 1-0.